Marè bhâjâng ka sampèyan, dinah makè ta' dhebbâr, daripada kèng akandhâ Valen. Èkakandhâ, èkakandhâ, wah, ghi' juara duwâ'. Bâri'-bâri' jhâ' tèghâ apal kabbhi ka laguna. Kalau bukan dari tanganmu, mana mungkin ku kan dapat mengenal kasihnya. Mè' nangès, juara duwâ'. Jhâ' rèngan sè dhi Madhurâ virtual gift, pas èserrang bi' virtual gaib. Kan èngghi, kan? Sè Madhurâ kan virtual gift. Sèttonga virtual gaib. Adâ' è dhâr-jendhâr. Haruskah diriku? Ella, Ka'. Mon èteppor kellap ghulâ bi'-dhibi'ân sè anyanyè, ya. Adhu, padâ nyanyi pahèko, Pa'. È dâ' remma ta' dhâddhi orkes dâ' pangajiân. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. الآية. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan è kasempadhân malem mangkèn sareng Allah ètakdir bân èkasokanè apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân to'at, dalam rangka ngènga'è peristiwa agung èngghi ka'dinto Isra wal Mi'raj. Meskipun kasarengngan kalabân toronna ojhân, bânnè karo ojhân, tapè bân lap-kèlap bhâreng. Tapè alhamdulillah, ajunan pagghun hadir, ajunan pagghun meninggalkan tempat dâ' ka'dinto. Sè partama, èdu'aaghina sadhâjâ sè hadir mandhâr adâ' sè ètappora kèlap. Makè ghulâ mangkèn sè acaramah biyasana anyanyè, ta' nèng anyanyè, tako' èbhârengngaghi pana nyanyè pas ètappor marèn. Nèka lagghu' maso' koran, Kholil Yasin matè bhârengnganga, èko. Samoghâ'â rabuna ajunan dâ' ka'dinto dhâddhiyâ sabâb ajunan sadhâjâ ètolès orèng-orèng yang memperjuangkan syiar-syiar Islam. Amin. Amin, Allahumma. Dhâddhi ajunan nèka berarti lakar luar biasa ongghu, pèkkèranna ampon sèpa' ongghu. Makè jhân-ojhân pagghun entar, makè kèlap pagghun ta' èkèrèna, nèka berarti sampèyan cara berpikirnya, mon sè ka orkes entara ka naraka bâtoro kadhâng ajhân-ojhân nèka siap, masa' ghulâ bân sampèyan sè ka sowarghâ pas ta' siap aca-becca, ta' èngghi, Bu? Kèng padâ ket-nyelket kabbhi padâ terro anga'a kèya, jâ. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja, Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam, samoghâ'â dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan ka'dinto èbhâkta bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Kalabân syafa'at ka'dinto samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka naraka, langsung èpamaso' ka sowarghâ bi ghairi hisab. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi. Isra wal Mi'raj ka'dinto duwâ' peristiwa sè èpapolong è sèttong malem. Isra itu berjalan di malam hari, sementara Mi'raj itu dinaikkannya Nabi Muhammad dari Masjidil Aqsa dâ' ka Sidratil Muntaha. Dhâddhi Isra nèka laèn, Mi'raj nèka laèn, para rabu, kèng èpapolong è sèttong malem. Dhâddhi Isra nèka parjhâlânan Nabi Muhammad dâri Makkatul Mukarramah dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina, dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa nèka nyamana Isra. Dâri Masjidil Aqsa èpaongghâ ka langngè' sampè' ka attas polè sampè' ka Sidratil Muntaha nèka nyamana Mi'raj, para rabu. Ca'èpon ulama, Isra wal Mi'raj ka'dinto terjadi pada suatu tahun sè ka'dimma è taon ka'dinto èkennal kalabân Amul Hazn. Taon sè ka'dimma Kanjeng Nabi mengalami sossa seddhi sè cè' rajâna, sehingga sala sèttong faidah daripada Isra wal Mi'raj, Allah ka'dinto ngoman, Allah ka'dinto bâr-nyabbhâri Nabi Muhammad, karna è taon ka'dinto Kanjeng Nabi nèka mengalami susah, mengalami sedih yang luar biasa. Apa-napa ma' seddhi, para rabu? Karna è taon sebelum terjadi Isra wal Mi'raj, Nabi Muhammad ètinggal sèdhâ duwâ' keluarga sè cè' èkanèserra bi' Nabi Muhammad. Pasèra duwâ' keluarga ka'dinto? Sè partama, Kanjeng Nabi ètinggal wafat pamannya yang bernama Abu Thalib. Abu Thalib itu adalah ayah dari Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ka'dinto asmana rèng seppona Abi Thalib. Abi Thalib nèka satarètan bân Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah nèka rèng seppona Nabi Muhammad, para rabu. Nah. Dhâggi', èngghi sanèka dhâbu aman-aman sanèka. Dhâddhi dhâggi' mon ghi' nyambit aman-aman berarti sampèyan ghi' lo' ètappor ghi' na. Lah, èngghi sampèyan ghellâ' pakajâ. Berarti mon bâdâ ghellâ' sampèyan ghi' lo' matè. Dan insyaallah. Apa jhâ' jârâjâ sè ghellâ'? Dhâddhi Nabi Muhammad nèka ètinggal wafat satu, ditinggal wafat pamannya Abu Thalib. Abu Thalib nèka lo' maso' Islam, para rabu. Abu Thalib ka'dinto, bhunten ta' maso' Islam ca'èpon ulama, kèng Abu Thalib nèka berjuang nolongè Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi makè ta' endâ' ka aghâmana, ka parjuwanganna Kanjeng Nabi nèka sè abhânto. Sehingga orèng kafir sè matè'ana Nabi Muhammad ka'dinto sala sèttong sè èkatako' bi' grup-grup abu-abu sè laèn Abu Thalib nèka. Kan Abu Thalib nèka makè ta' maso' Islam adukung Nabi Muhammad. Bâdâ. Sala la ta' maso' Islam ghi' bâji' bân matè'ana Kanjeng Nabi. Sèra? Abu Lahab. Nèka tarètanna Abu Thalib, Abu Lahab nèka. Bâdâ abu sèttonga. Nyamana Abu Jangghel. Abu Jangghel nèka bânnè paman, kancana Abu Lahab nèka. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka seddhi karna ètinggal wafat sareng paman sè abhânto bân adukung. Nomer dua, Nabi Muhammad ètinggal wafat sareng rajhi sè noro' berjuang dâri awal, èngghi ka'dinto Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra. Siti Khadijah wafat. Sehingga sèdhâna duwâ' orèng ka'dinto, para rabu, cè' maseddhina dâ' ka Nabi Muhammad, lebbi-lebbi ketika ètinggal wafat bi' Siti Khadijah. Karna sampè' mangkèn, lakar mon rèng lakè' èdina sèdhâ bi' rajhi nèka, cè' berrâ'âng rassana ca'èpon. Dân ghulâ ta' toman ngalamè, kèng dân ghulâ toman ècarètaè bi' sèttong rèng lakè' sè rajhina tinggal omor. Acurhat ka dân ghulâ, "Kèyaè, dân ghulâ èdina matè bi' nè'-binè', Kèyaè. Ghulâ toman èdina matè bi' embu' lambâ'. Èdina matè embu' nèka mon abahas sossa, sossa, Kèyaè. Kèng mon abahas mellas, adâ' kamellasna rèng lakè' ètèmbhâng ketika rèng lakè' èdina matè bi' binè, èko. Mon rèng lakè' èdina matè binè, bânnè karo mellas, Kèyaè. Alam nèka rassana atèkep, èko, Ka'." Dhâddhi mon binè sè matè, alam rassana atèkep. Bi' kaulâ patanya'aghi, mangkèn la abinè polè, Ka'? Èngghi, Kèyaè. Polana koca' abinè polè, bi' kaulâ ètanya'aghi, mangkèn pagghun atèkep, Ka'? Abukka', Kèyaè, ko'. Alam, alam. Alam. Dhâddhi Nabi Muhammad ditinggal wafat Siti Khadijah Al-Kubra, ditinggal wafat sareng Abu Thalib, sehingga kewafatan dua sosok yang membantu Nabi Muhammad ka'dinto adhâddhiyâghi Kanjeng Nabi nèka seddhi luar biasa. Para rabu, karena Kanjeng Nabi nèka seddhi, akhèrra Allah cara menghibur Nabi Muhammad, ca'èpon ulama, salah satunya dengan Isra. Makanya, èsebbhuttaghi neng Aqidatul Awam, "Wa qabla hijratin nabiyil Isra min Makkata lailan li Qudsin yudra, wa ba'da Isra'in urujul lis sama, hatta ra'an nabiyyu rabba kallama." Akhirnya Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, pas èpa-Isra' sareng Allah, èongghâ dâ' ka langngè' urujul lis sama, hatta ra'an nabiyyu rabba kallama. Nabi Muhammad pas bânnè karo Isra' tapè èma-Mi'raj, èpaongghâ ka attas, ghânèka ongghâ terbiddhâng. Sakalangkong. Apa nè tegghu'? Hah? Pa' abit. Adhu, enga' tang binè, Bibi. Ampo dâ' iyâ, ampo ngoca' èsoro pa' abit. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, mè' teppa' ka sè cè' rajâna korsè rè. Hah? Napa? Iyâ, lo' apa-apa la. Kèng ghulâ nè serba sala, toju' adâ' emma, toju' sadhika, ghulâ mon abit, iyâ lesso. Mon ghulâ nyandher, ngèdhâ. Bab. Nyorot sanèka soko ngangka' ka attas. Akhèrra. Cè' pènterra kaka', dâ'-adâ'na kompoyya sè èolok. Èngghi. Kompoyya ghibâ molè, èngghi. Dâgghi' babinè' molè kèya norbâng kompoy, ya, ta' la molè, ya. Pon ghibâ molè manja, iyâ, na' la molè kadâ'. Ya, dâgghi' kapan kompoy molè, babinè' kan molè kèya tar ka kompoy. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi Nabi Muhammad, salah satu cara Allah menghibur ca'èpon ulama, Nabi Muhammad ka'dinto akhirnya ada peristiwa yang diberikan, ada perjalanan yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad, sè anyama Isra wal Mi'raj. Pas èongghâ, èghibâ ongghâ para rabu, Nabi Muhammad sareng Allah èpaongghâ bânnè coma dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, tapè Nabi Muhammad ka'dinto èpaongghâ ka langngè' sèttong, langngè' duwâ', sampè' langngè' pètto'. Dâri langngè' pètto' èpaongghâ polè sampè' ka Sidratil Muntaha. È ka'dinto sè tempat tèngghi Sidratil Muntaha, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi èpangghi'in Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung. Kèng ta' langkong dân ghulâ maèmodhâ bân madâpa'a. Nabi Muhammad apangghi bân Allah neng Sidratil Muntaha. Nabi Muhammad apangghi bân Allah è attas. Nèka ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bânnè andi' artè bahwa Allah bâdâ è attas. Bhunten. Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Terros, kenapa kok Nabi Muhammad nèka mè' apangghi bân Allah è attas, mon lakar Allah bânnè bâdâ è attas? Ca'èpon ulama Ahlus Sunnah, sè bâdâ è attas nèka Nabi Muhammad, Allah nèka pagghun bâdâ è addhâ dhibi', sè kaulâ bân ajunan nèka ta' onèng bâdâ è ka'dimma tempatta Allah. Apa-napa ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mè' ta' adhâbu Allah bâdâ è attas? Karna mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas para rabu, nèka nonjhu'aghi bahwa Allah nèka bhuto tempat. Mon Allah bhuto tempat, berarti Allah nèka apes. Mangkana bi' ulama Ahlussunnah wal Jamaah, Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Karna mon Allah èkabâlâ bâdâ è sèttong tempat, berarti Allah nèka ghi' bhuto ka makhluk. Ghulâ bân sampèyan bhuto ka tempat, karna ghulâ bân sampèyan apes. Allah masa' bhuto ka tempat? Allah ta' bhuto ka tempat, para rabu. Dhâddhi, mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti Allah nèka bâdâ è sèttong tempat. Mon Allah bâdâ è sèttong tempat, berarti Allah nèka èangghep apes. Sèttong. Sè nomer duwâ', mon Allah bâdâ è attas, sabellum attas nèka èkaghâbây bi' Allah, Allah nèka bâdâ è ka'dimma bâlâmbâ'? Kan Allah nèka tanpa awwal, sementara attas nèka bâdâ dâ'-adâ'eng èghâbây bi' Allah attas. Mon mangkèn Allah èkabâlâ bâdâ è attas, sabellum attas nèka èghâbây, Allah bâdâ è ka'dimma? Sementara Allah nèka sèfatta, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawaditsi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyat qudrat. Nah, jhâ' kor la apal maghi iradha tèdhâ lo, Bapak. Mukhalafatu lil hawadits nèka sèfat Allah. Allah nèka ta' padâ bân sè anyar. Allah nèka ta' padâ bân makhluk. Makhluk bhuto ka tempat, Allah ta' bhuto ka makhluk. Lerres? Mangkana Allah nèka ca'èpon ulama Ahlussunnah wal Jamaah bânnè bâdâ è attas. Bâdâ è ka'dimma Allah? Allah nèka bâdâ è adâ'na dhibi' sè manossa, kaulâ bân ajunan nèka ta' bisa mèkkèr hal sè kadhi ka'dinto. Mangkana bi' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu èpakon, "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah." Mon mèkkèra ta' osa mèkkèr Allah. Mon abahasa ta' osa abahas Allah nèka bâdâ è ka'dimma. Dzat Allah ta' osa bahas lem-dâlem. Kaulâ bân ajunan ta' kèra ngartè. Mon abahasa, mon èpèkkèr, coba pèkkèr makhlukka Allah. Dâ' remma sè mèkkèr Allah, jhâ' mèkkèr sè èghâbây Allah, kaulâ bân sampèyan nèka ta' paham para rabu. Conto, bhungkana nyèyor. Mèkkèr nyèyor, bu, kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Ta' osa nyèyor, salak, salak. Kanto kan osom salak. Nèka bhungkana salak, ngghi. Ana'. Oh, nèka mè' akemmè nèka. Torè, salak nèka mè' nangghing palakè'è, mon ta' èpalakè'è mè' ta' abuwâ. Mayu. Mèkkèr nèka, Bu, dâlem. Lo apolong polana. Papolong kabbhi kor jhâ' palakè'è. Oh, hahaha, iko. Mèkkèr salak, Bu, kaulâ bân sampèyan ta' ngartè napa-napa polè pas mèkkèr Allah. Nèka makhluk salak. Torè, nyèyor. Nyèyor nèka è lowar seppet, è dâlemma seppet bâdâ kalonthongan, è dâlemma kalonthongan bâdâ nyèyorra, è dâlemma nyèyorra ghu ta' pas bâdâ aèngnga. Kaulâ atanya'a, aèng nèka lèbât ka'emma sè maso' ka dâlem? Ayo. Lèbât dimma aèng? Pas bâdâ sè ajâwâb, "Oh, itu serapan air dari akar, lalu lewat batang, lalu dikirim ke buah." Dhâddhi lèbât ramo', terros èpaghili lèbât bhungka, dibhungka èkèrèm. Iyâ, rèken è dâlem bhungkana bâdâ sannyona dâ' iyâ. Bâdâ sibella. Pertanyaan kedua, aèngnga nyèyor nèka mè' bisa manis. Sè masangè ghulâ sapa ka dâlem? Jhâ' abahas nyèyor, Bu, kaulâ bân ajunan la ta' ngartè, para rabu. Napa-napa polè pas abahas Allah Subhanahu. Polè, salaèn nyèyor, cabbhi. Bu, kaulâ atanya, cabbhi nèka sè peddhis kolè'èng napa bighina? Colo', ong. Ajiyâ, la ècapo' tang colo' la. Sè peddhis kolè'èng napa bighina? Colo', ong, èko kangko', Bu. Allah. Saomor-omor buru mangkèn colo' ghulâ teppanè. Colo' sapa, Ka'? La jhâ' cabbhi nèka mon èkocèk bighina tho', mon kolè'èng ta' noro' ta' peddhis. Mon èkocèk kolè'èng tho', bighina ta' noro' ta' peddhis. Mon bighina tho', kolè'èng ta' noro' ta' peddhis. Anèng kapan èpapolong pas peddhis. Èpèkkèr bân akal sampè' mangkèn ta' bisa maso' akal cabbhi nèka. Tapè mon abahas kobâsana Allah, para rabu, sadhâjâ nèka mon Allah sè kasokan, nèka tadâ' sè malarat. Tapè kaulâ bân ajunan dhâri ka'dinto sadar lemmana apessa kaulâ bân ajunan sebagai manossa, bahwa bagaimana kita akan membahas Allah. Mangkana bi' ulama Ahlussunnah wal Jamaah èkabâlâ terkait masalah Allah bâdâ è ka'dimma, kaulâ bân ajunan taslim, pasra penno, pasra secara total dâ' ka Allah, tafwidun ilallah. Kaulâ bân ajunan pasra dâ' ka Allah. Allah nèka bâdâ è ka'dimma, Allah sè ngaonèngè, kaulâ bân ajunan ta' ngaonèngè. Sè jelas, Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Karna mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti Allah nèka ghi' bhuto ka tempat, ghi' bhuto ka makhluk, para rabu. Jelas, jelas, ènggi? Lalu ada yang bertanya, "Mon lakar Allah bânnè bâdâ è attas, kenapa kok Nabi Muhammad ketika Isra mè' ka attas pas atemmo kalabân Allah?" Satu, kenapa Nabi Muhammad ke atas? Nabi Muhammad ketika Isra nèka mi'raj ke atas, ca'èpon ulama, Ahlus sama, penduduk langngè' ka'dinto iri ka penduduk bhumè. Polana bhumè nèka ètèghâ' makhluk sè palèng molja, Nabi Muhammad. Akhèrra langngè' ka'dinto nyo'on ka Allah, makhluk sè palèng molja sè anyama Nabi Muhammad. Ma'lè èpakalangngè', ma'lè langngè' jhughân ètèdhâ' bi' makhluk sè palèng molja. Sèttong. Terros sè nomer duwâ', mon lakar Allah bânnè bâdâ è attas, Nabi Muhammad mè' atemmo è attas bân Allah. Sè bâdâ è attas nèka Nabi Muhammad, mon Allah bânnè bâdâ è attas. Conto, ghulâ è bilâ pora ka'dinto, Pa', ngoca' ka sampèyan, "Ka', dân ghulâ terro ngatèla'a tasè'." "Dân ghulâ terro onènga tasè', è kamma tasè'?" Sampèyan pas ajâwâb, "Kakè mon terro tao tasè', coba ongghâ ka attas nyèyor." Ongghâ ghulâ ka attas nyèyor. Pas ngatèla' ka tasè' ghulâ kapan ongghâ ka nyèyor. Torè, apakah itu mempunyai arti bahwa tasè' nèka bâdâ è attas nyèyor? Sè bâdâ è attas nyèyor ghulâ, tasè' pagghun bâdâ è kennengnganna. Sanèka ca'èpon ulama, Allah itu tetap ada di tempatnya, yang tempatnya Allah. Sè èdhâddhi Allah nèka ghulâ bân ajunan ta' ngartè para rabu. Karna Allah ka'dinto ta' padâ bân ghulâ bân ajunan. Terros, sè bâdâ è attas nèka Nabi Muhammad bânnè Allah. Nabi Muhammad sè bâdâ è attas. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan terkait masalah Allah. Tafwid, taslim ka Allah. Sè pentèng ghulâ bân ajunan iman, Allah ka'dinto bâdâ. Sè pentèng ghulâ bân ajunan iman, Allah ka'dinto mukhalafatu lil hawadits, sè ta' padâ bân makhlukka. Sè pentèng ghulâ bân ajunan iman, Allah ka'dinto qiyamuhu bi nafsihi, jumenneng kalabân abâ'na dhibi', mandhâr sadhâjâ padâ salamet kabbhi, bân samoghâ iman ka'dinto bisa èghibâ ngadhep ka Allah. Mata 'alal iman, sadhâjâ sè hadir mandhâr sèdhâ asango iman Islam. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Saamponna Nabi Muhammad apangghi kalabân Allah. Saamponna Nabi Muhammad apangghi kalabân Allah para rabu. Akhèrra Allah ka'dinto aparèng tello' parkara dâ' ka Nabi Muhammad. Bâdâ bârâmpa sè èparèngaghi? Tello', kènga'è. Ma'lè sampèyan palèman dhâggi' bâdâ ollèna. Dhâddhi dhâggi' ompama tanya'aghi bi' lakèna mon ta' entar, apa koca'na pangajiân, Lè'? Tello'. Kènga'è tello' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa'an sè tello' para rabu? Satu, Allah memberikan dua ayat akhir Al-Baqarah. Dua ayat akhir Al-Baqarah nèka èparèngaghi bi' Allah dâ' ka Nabi Muhammad bâkto Isra wal Mi'raj. Sè bâca'anna serrèng èmaos bi' ghulâ ajunan. Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna, anta maulana, anta maulana, fansurna 'alal qaumil kafirin. Allah. Cengngeng. Arapa cellep, yu? Cellep. Padâ. Yâ, jhâ' lakar mon jân-ojân nga' nèka sè nyaman bânnè ngajhi. Napa? Napana sè napa, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. La dua ayat akhir Al-Baqarah ka'dinto èbâghi bi' Allah ketika Isra wal Mi'raj. Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi nèka ètolès sareng Imam Bukhari, jhughân ètolès sareng Imam Muslim. Hadisnya muttafaq alaih. Mon la hadis diriwayatkan Imam Bukhari bân Imam Muslim, maka hadis nèka dârâjhâddhâ la palèng tèngghi para rabu. Mon la hadis muttafaq alaih, nèka la tadâ' ulama sè iskal, karna nèka termasuk hadis palèng tèngghi. Karna dhâbuna ulama, "Asahhul kutub ba'dal Qur'an Sahihul Bukhari." Kètab nèka palèng sahih samarèna Al-Qur'an, hadissa Imam Bukhari. Nèka bânnè karo Imam Bukhari bân Imam Muslim bhâreng nolès kèya nèka hadis nèka. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a bil ayataini min akhir suratil Baqarah fi lailatin kafatahu." Pasèra orèng saos, pasèra'a saos orèng bilâ pora, pasèra orèng sè maca duwâ' ayat akhèr Al-Baqarah, pasèra orèng sè maca duwâ' ayat akhèr Al-Baqarah, èbâca è sèttong malem, kafatahu, maka duwâ' ayat nèka cokop dâ' ka orèng nèka. Cokop dâri ponapa? Ulama ahli hadis adhâbu, "Kafatahu an kulli syarrin," orèng nèka ècokopi bi' Allah dâri sadhâjâ kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Artèna, orèng sè maca duwâ' ayat sèng malemma, duwâ' ayat akhèr Al-Baqarah, mon èbâca è sèttong malem, orèng nèka bi' Allah bhâkal èjâgâ para rabu dâri kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Makè èsèhèra, insyaallah sèhèr ta' kèra maso'. Makè bi' orèng èkanèyajâ'â bi' Allah, insyaallah èpasalamet. Mon ayat nèka èbâca è dâlem roma, maka roma nèka insyaallah bi' Allah èjâgâ ta' kèra taobbhâr. Mon èbâca è dâlem roma, roma nèka bi' Allah insyaallah èjâgâ ta' kèra kamalèngan. Malèng ta' kèra maso' ka roma, sè è dâlem roma èbâcaè duwâ' ayat akhèr Al-Baqarah. Malèng ta' kèra maso', sè pentèng labângnga kunci. Mèya ghellâ'. Nèka nyamana usaha zahir, usaha batin. Ayat nèka. Sè nomer duwâ', tafsirna ulama ahli hadis. Sè èmaksod cokop nèka sè nomer duwâ', cokop dâri ponapa? An qiyamil lail. Orèng sè maca duwâ' ayat ka'dinto èbâca è sèttong malem, orèng nèka è malem ka'dinto ètolès abhâjâng tahajjud sèng malem. Boh. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng nèka sè maca duwâ' ayat nèka neng sèttong malem para rabu, maka orèng ka'dinto ètolès atahajjud sèng malemma, sakalipun orèng ka'dinto ta' abhâjâng tahajjud. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, umpama cè' lessona pas ta' abhâjâng, tapè sèng malemma maca duwâ' ayat akhèr Al-Baqarah ka'dinto, maka kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètolès atahajjud, èparèngè ghânjhârân tahajjud. Saè napa ta' saè? Sè nomer tello', para rabu, kafatahu an kullil aurat, ca'èpon ulama ahli hadis. Sèra sè maca duwâ' ayat nèka pas èbâca sèng malemma, èbâca sèng malemma, maka orèng ka'dinto ghânjhârânna padâ bân sè maca sadhâjâ wiridan-wiridan. Nèka tafsir ulama hadis. Mangkana, mon bisa pong sampèyan la kadhung onèng samangkèn, torè bân malem kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' kaloppaè maos duwâ' ayat nèka para rabu. Nèka hadis muttafaq alaih. Tèmbhâng kaulâ bân ajunan, tor-kadhâng kaulâ bân ajunan sè terro salameddhâ ghân ngangghuy sabbhu' biru, ngangghuy akik jamal. Nèka bi' Nabi Muhammad ampon èdhâbuwâghi, "Man qara'a bil ayataini min akhir suratil Baqarah fi lailatin kafatahu." Orèng kor maca duwâ' ayat nèka sèng malemma, orèng nèka cokop èjâgâ bi' Allah dâri kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Insyaallah èkanèyajâ bi' orèng. Na'udzubillah, na'udzubillahi min dzalik. Umpama pas èpeddhânga bi' orèng, insyaallah kalabân barokana duwâ' ayat nèka bi' Allah bhâkal èjâgâ, èpasalamet para rabu. Torè, pong tempona enga' maos areng-sareng torè. Mangkèn bâca ghu' malem, terros bâca bân malem, terros amallaghi. Bâca areng-sareng èngghi. Ngèrèng, pong tempona temmo enga', bân mangkèn nèka bâca areng-sareng nèka sebagai pembacaan pertama. Dâgghu' bi' ajunan bâca. Umpama sampèyan marè maghrib, bâca bi' sampèyan. Èkaloppaè marè maghrib, bâca ba'da isya ta' ponapa. Èkaloppaè ba'da isya, ketika asarèna bâca. Sampèyan mon maca nèka bi' Allah èjâgâ dâri kajhubâ'ân. Sampèyan sèng biyasa ètompa' ap-sa'ap, oddhiyaghi dâgghi'. Sampèyan kor maca malem mangkèn, sampèyan dâgghi' bi' Allah bhâkal èjâgâ ta' kèra ètompa' bi' ap-sa'ap. Kanca ngèrèng bilâ pora mon tèdung è lor sabubungan tompa' ap-sa'ap. Sampèyan kor maca duwâ' ayat nèka, bi' Allah èjâgâ ta' kèra ètompa' ap-sa'ap. Napa-napa polè karo tèdung è lor sabubungan, makè pas ngallèya tèdung ka attas bubunganna ta' kèra bi' ap-sa'ap. Kor bâca duwâ' ayat nèka. Mon sampèyan la maca duwâ' ayat nèka pas pagghun ètompa', ajuwâ bânnè ap-sa'ap. Ajuwâ op-so'op. Torè, areng-sareng. Bâca reng-sareng, malè bi' Allah padâ salamet, malè bi' Allah padâ èberri' kamoljâ'ân. Ngèrèng. Pakajâ ghi. Mon sampèyan tempona ta' abhâjâng, ta' osa noro' maca. Mon sè tempona haid, ta' osa noro' maca. Sampèyan mon kèng maca'a sè haid, jhâ' pasowara, jhâ' pametto sowara. Karna mon metto sowara haram hokomma, berarti ènyamaè maca. Mon ta' metto sowara, ta' ponapa. Dhâddhi nèka. Apa molaè kaadâ' nèka? Ri, molaè ri. Kakè ri, kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè, areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil. Apal, apal. Apal, jhâ' maca areng-bhâreng. Coba apa maca bi'-dhibi'ân, ghu ta' mandhâ' emman. Ta' ponapa, empèyan umpama maca ka'dinto para rabu, pas ta' apal, ghu' malem terro maca ta' apal, bukka' sorat Al-Baqarah, langsung kala' bun-dibudina sakalè. Nèka dua ayat terakhir di budina Al-Baqarah. Mandhâr bisa ngamallaghi. Siap napa ta' siap ngamallaghi? Insyaallah èpasalamet. Dhâri sadhâjâ kajhubâ'ân èpasalamet. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kafatahu." Orèng sè maca dua ayat nèka para rabu, èbâca è sèttong malem, "Kafatahu." Dua ayat nèka cokop dâ' ka panjhennengngan. Cokop dhâri kajhubâ'ân èjâgâ, sampèyan èparèngè ghânjhârân ibadah sèng malem qiyamil lail, sampèyan èparèngè ghânjhârân seakan-akan sampèyan awirid sadhâjâ wiridan èbâca, padahal coma dua ayat nèka sè èbâca. Mandhâr bi' Allah èparèngana pitulung untuk bisa ngamallaghi. Amin, Allahumma. Pon. Jadi ketika Isra, bâdâ bârâmpa sè èbâghi bi' Allah ka Nabi Muhammad? Tello'. Nomer sèttong, dua ayat akhèrra sorat Al-Baqarah. Sè nomer dua, ketika Isra wal Mi'raj, Allah aparèng pangomoman dâ' ka ommat Nabi Muhammad, dâ' kaulâ ajunan. Ponapa pangomomanna Allah? "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Allah nyapora sadhâjâ dhusana orèng bilâ pora. Sè pentèng orèng bilâ pora ghellem mènta sapora dâ' Ghustè. Pabânnya'è dhusana sampèyan. Panolè'è alako ma'siyat. Pabânnya'è alako dhusa. Kèng kor ghellem abâli ka Allah, ghellem mènta sapora. Maka sadhâjâ dhusa kaulâ bân ajunan bi' Allah bhâkal èsapora kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kalabân cara ponapa dhusa nèka èsapora? Tello' carana. Dhusa nèka bhâkal èsapora kabbhi Allah. Sè pentèng bâdâ sala sèttong sè tello'. Nomer sèttong, dhusa nèka èsapora bil istighfar. Kaulâ bân ajunan ghellem ganggu istighfar. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Mon marè bhâjâng ka sampèyan, dinah makè ta' dhâbbhâr, daripada kèng akandhâ Valen. Èkakandhâ, èkakandhâ, wah, ghi' juara dua. Bâri'-bâri' jhâ' tèghâ apal kabbhi ka laguna. Kalau bukan dari tanganmu, mana mungkin ku kan dapat mengenal kasihnya. Mè' nangès, juara dua. Jhâ' rèngan sè dâri Madhurâ virtual gift, pas èserrang bi' virtual gaib. Kan èngghi, kan? Sè Madhurâ kan virtual gift. Sèttongnga virtual gaib. Adâ' è dhâr-jendhâr. Haruskah diriku? Ella, Ka'. Mon èteppor kelap ghulâ bi'-dhibi'ân sè anyanyè, yâ. Adhu, padâ nyanyè pahèko, Pa'. È dâ' remma ta' dhâddhi orkes dâ' pangajiân. Dhâddhi ghulâ bân ajunan ètèmbhâng kèng, Pa'. Alagu-alagu bhârâng-bhârâng sè ta' patè penting, para rabu. Tèghâl lagu-lagu sambi maos istighfar, ana'na sambi ebbhân, rè. Daripada sampèyan, Pa'. Aku tak mau jikalau aku dimadu. Sini ya, Rong. Pulangkan saja ke rumah orang tuaku, baru saja kau berada. Tèmbhâng maca sanèka. Obâi. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbi zidni. Wa waffiqni. Sambi sosowè, nyosona, nyosona. Sambi topowè, nyosona, nyosona. Topowè jhâ' pas bârbâr, yu. Menè. Cè' cermet kok mon la pangajiân. Ghulâ tempona acarama, pas ana' nangès. Oe, oe. Langsung pas èbukka' dâ'. Pas makalowar bhegghân. Sè rèpot sè acarama, ghulâ masa' ghulâ pas acarama adem-adem hadirin hadirat. Yâ enjâ' ghulâ, Bapak Ibu hadirin. Bânnè ta' ollè nyosowè, mangkana ta' èsosowè ana' nangès, kèng topowè. Mon ta' ètopo'na, adhep ka budi, jhâ' adhep ka engko'. Adhep ka budi apoter ghâllu sosowè, marèna bâru' dhâddhân. Adhu, nang-tennang sè èsosowè, Ka'. Sè cè' cermeddhâ ghulâ ana' la ngèddhâ, ana' la marè nyoso, èkaloppaè ta' èpabâli ka bâddhâna rè, Ka'. Apa ghâdhing bâgâla? Kok, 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 kok. Dhâddhi ghulâ sampè' molè dâpa' ka roma kèr-pèkkèr, "Alhamdulillah, tang mata ghi' paddhâng jhâng ghulâ." Mangkana orèng kona nèka mandhi para rabu. Orèng kona nèka ghânggu'eng, pora la. Pora la. Pora la. La pora Allah nèka kan astaghfirullah. Berhubung rèng lambâ' nèka mon Allah, Allah, astaghfirullah. Pora, pora la. Pora la. Arapa mè' aghellâ' dâ' iyâ, kan? Heeh. Ha, arapa? Ha, Pa' Abid. Mon la towa lo' bisa ma' abit. Rèng lambâ' nèka saghuli. Pora la, pora la, pora la. Kèng mangkè pora Allah jhâ' co-koco mandhi ro, Ka', dhâddhi bhuju'. Mangkèn, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Ta' padâ lambâ' mangkè pora Allah dhâddhi bhuju', mangkèn astaghfirullah dhâddhi jhârângkong. Jhâu, jhâu, jhâu. Mon lambâ' kan sanèka dhikèran. "Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Imam masantrè, "Subhanallah, subhanallah." Pèrèngaghi, Mbah. Banlos, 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 Subhanallah wa bihamdihi daiman abada. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu Akbar. Lobâr, lobâr. Lobâr, lobâr, lobâr. Astaghfirullah li wa li walidayya. Naghfirlah li bali da'iyah. Naghfirlah li bali da'iyah. Dhâddhi dhusa nèka èsapora. Sè partama kalabân ponapa èsapora? Dosa itu diampuni yang pertama dengan istighfar. Sè nomer dua, dhusa nèka èsapora bil hasanat kalabân alako kalakowan pangajiyân lako bhâghus, maca Qur'an lako bhâghus, adzikkiran lako bhâghus, silaturrahim lako bhâghus, mowang bâto è jhâlân lako bhâghus, Bâdâ carang è jhâlân, bâdâ kaju malang bi' sampèyan èbuwâng nèka kalakowan bhâghus. Setiap kalakowan bhâghus nèka nyapora kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Mangkana, jhâ' sampè' ghulâ bân ajunan ngènthèngngaghi kalakowan bhâghus makè nè'-kènè', karna ta' èpangghi kalakowan bhâghus sè è ka'dimma sè dhâddhi lan-jhâlân ollè ridhona Ghustè. Sampèyan sapèdaan, mon nga' mangkèn jân-ojânan kan bânnya' kata' ro' la jhâlân, ro. Maka sampèyan nèka aniyat bhâghus, asapèdaan mon tempona bâdâ kata', lèbât èrèng, palopot, Ka'. Nèka tamaso' minal hasanat, ajâgâ nyabâna kata'. Dhâddhi mon sampèyan asapèdaan, adhu, capo' èpabelli polè kompoyya. Èngghi. Burung sè molè, jhâ' kompoyya kala' babinè' pagghun ta' kalowar. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan lèbât embong, pas bâdâ kata', palopot dhi kata' nèka, nèka tamaso' kabhâghusân. Tor kadhâng, pas ètabra' èpaloros nga'-tengnga'anna, pas ghi' ngoca', "Ceddet, ngebbas cong itu." Itu namanya tidak berprikekataan. Tidak berpri, ya, dina jhâ' ngadhep ka engko' sè ngoca' kata', iyâ. Mangkana ngajhi mangkèn. Kan hadissa orèng mon marè entar ka pangajiân nga' mangkèn. Nèka pan marè pangajiân apa kowa? "Qumu maghfuran lakum." Molè, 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 molè. Dusana empèyan la èsapora. Mè' èsapora dusana empèyan. Jhâ' empèyan lo' mènta sapora bhâghellâ'. Èngghi karna pangajiân nèka al-hasanat, kabhâghusân-kabhâghusân. Sementara setiap kabhâghusân nèka nyapora sakabbhiyânna dusa. Abhâjâng, kabhâghusân. Orèng sè abhâjâng èsapora dusana. Ajum'at, samènggu dusana èsapora. "Al-jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratun lima bainahuma." Orèng mon ajum'at, makè ta' sempat mènta sapora, samènggu dusana sè èsapora bi' Allah. Apa-napa? Ajum'at nèka bhâghusân. Kèng, ta' langkong. Saratta ca'èpon ulama ketika imam maca khotbah jhâ' akandhâ. Orèng sè akandhâ ketika imam maca khotbah, nèka ta' ollè ghânjhârânna Jum'at. Dhâddhi makè ajum'at padâ bân sè ta' entar. Mangkana Bilal, kan maènga' Bilal pan khotib ongghâ. Èpakowa ca'na Bilal, "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khataba, fala yatakallamanna ahadukum, wa man yatakallam faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah. Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab," mon khatib dhâggi' ongghâ ka mimbar pas maca khotbah, "fala yatakallamanna ahadukum," sènga' sampèyan jhâ' sampè' akandhâ, "wa may yatakallam faqad lagha," sèra sè adhâ-kandhâ maka nèka sia-sia, "wa man lagha fala jum'ata lah," sèra sè sia-sia ta' ollè ghânjhârânna Jum'at. "Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." Ansitu, neng-ennengnga sampèyan jhâ' akandhâ. Ansitu, neng-enneng. Wasma'u, kèdingngaghi. Makè neng-enneng mon ngèddhâ. Neng-enneng ta' akandhâ sakalè. Kèng kapan abhâjângan ghi' dulit, Ka'. Ajhâilan. Jhâ' tèdungnge masjid tompa' ap-sa'ap. Ansitu, neng-enneng. Wasma'u, kèdingngaghi. Wa ati'u, toro' napa sè èbâlâi khotib, jhâ' toro'. Alhamdulillah, toro'. Kapan molè pas sandal ngibâ sè ghândhângan. Sandal pas ngibâ dhing khotib sè ghândhângan. Ètanya'aghi binèna, "Mè' aobâ sandal mè' ghândhâng, Ka'?" "Iyâ, atoro' sè èbâlâi khotib ghi' buru." "Èbâlâi dâ' remma bi' khotib, Ka'? Masa' èbâlâi ngèco'?" "Iyâ, bi' khotib èbâlâi ghi' buru." "Torè kaulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut, bâ'-jhubâ'eng tingghâllaghi, ko'." Tang sandal jhubâ' iyâ dina'aghi ngala'. Oh, rèya malèngnga sandal rè berarti, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, sampèyan mon Jum'at, mon akandhâ, nèka ta' ollè ghânjhârân. Polana ngèdhing bhertha jhâ' mon akandhâ ta' ollè ghânjhârân, bâdâ na'-kana' kènè' aghâjâ' pas èbâlâi. Jhâ' akandhâ ta' ollè ghânjhârân, jhâ' akandhâ ta' ollè ghânjhârân. Iyâ padâ ta' ollèna. Kan padâ akandhâ makè sampèyan. Apa ta' iyâ? Mon orèng èro jhâ' ènger bân dhibi'eng sè nyoro, ènger sakalè. Jhâ' ènger, jhâ' ènger, jhâ' ènger, ta' ollè ghânjhârân, jhâ' ènger bân dhibi'eng ènger. Maka mon malè na'-kana' kènè' ketika Jum'at, jhâ' ngangghuy kandhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mala mon bisa mangkat nèka palagghu. Jum'at nèka bâdâ istilah tabkir. Tabkir nèka napa? Mangkat ghi' lagghu. Mangkat bâkto duha, kol 8 la mangkat ka masjid. Kèng ta' kèra bâdâ. Ta' kèra bâdâ. Mon pas è kanto bâdâ pas mangkat amolè ghi' dâ'-ngadâ', mon pas ajum'at mangkat amolè ghi' kemmès para rabu. Ajiyâ bânnè kèng ka Masjid Haram, kèng andi' binè duwâ'. Mon bisa tabkir, mangkat kol 8. Orèng mon bisa ghu-lagghu mangkat kol 8, nèka ghânjhârânna padâ bân onta. Mangkat kol 9, padâ bân sapè. Mangkat kol 10, padâ bân embi'. Mangkat kol 11, ajâm. Kol 11 lèbât 10, tellorra ajâm. Lèbât 20, tellorra. Lèbât satengnga jam, tellorra. Lèbât 40, tellorra. Mon mangkat la ollè saraka'at rowa, karè tamanco'ong. Iyâ, mon tellorra la kalowar kabbhi, kan la tadâ'. Buluna. Ma' ro-moro entara ka buluna kakè. Dhâddhi dhusana èsapora sèttong kalabân mènta sapo. Nomer duwâ' kalabân lako bhâ. Nomer tello' kalabân èmènta'aghi sapora bi' orèng laèn, bâdâ orèng matè, bi' sè odi' èmènta'aghi sapora. Nèka èsapora dhusana para rabu kalabân èmènta'aghi sapora bi' orèng laèn. Dhâddhi, Allah berri' pangomoman, kor ghi' mènta sapora dhibi', otabâ kor ghi' ghellem alako bhâghus, otabâ ghi' ghellem èmènta'aghi sapora bi' orèng laèn. Dhusa ghulâ bân ajunan èsapora kabbhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pon. Bâdâ bârâmpa sè èbâghi Allah ka Nabi Muhammad bâkto Isra? Bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Nah, nomer sèttong. Ya, dinah kor la apal tello'. Dhâddhi mon molè bi' lakèna, "Apa, Lè'?" "Ghundhung tello'." "Apaan, Lè'?" "La, jhâ' kaloppaè kabbhi, Ka'." Sè pentèng kor la. Adhu, lesso. Nomer sèttong, duwâ' ayat akhèrra sorat Al-Baqarah. Nomer duwâ', Allah aberri' pangomoman jhâ' Allah nèka nyapora sadhâjâ dhusa, sè pentèng manossa ghellem mènta sapo. Sè nomer tello', dan ini yang terakhir, korang ngonjhâng polè. Alhamdulillah, mon la pangajiân teppa' ka ojhân nga' nèka ghânjhârânna rajâ. Karna sampèyan bânnè karo ghânjhârânna ngajhi, tapè jhughân ghânjhârânna sabbhâr. Lebbi mosakkol, lebbi paya. Al-ajru bi qadri ta'ab, ghânjhârânna pacang payana. Kapan ojhân sajân paya. Mangkana taon dâteng, mon ghânjhârânna terro pagghuna rajâ, amba'aghi ka ojhân polè. Ya, ta' bisa mon urusan ojhân kasokan Allah, tèngghi, Ka'. Mè' karo kellassa ghulâ bân sampèyan. Kè Abdullah Sakhol Bhângkalan, toman ècabisi masarakat lambâ'. Allahu yarham, ghi' sowarghâna ghi' ta' sèdhâna. Kèyaè, ghulâ abâdâ'âghina acara nyo'on du'ana mandhâr ta' ojhâna. Èjâwâb bi' Kè Abdullah ca'èpon, èpakowa jâwâbânna. Mon terro ta' ojhâna ghâmpang, duwâ' rè kalako ta' kèra ojhân. Jhâ' panitia nèka ta' abâlâ bâlâmbâ, sèttong ayat kursi nem kalè, nomer duwâ' acarana sabâ' enga' tengnga'anna nèmor. Nèka dhâbuna Kè Abdullah Sakhol nèka. Duwâ' nèka ta' kèra ojhân nèko. Sèttong maca ayat kursi nem, nomer duwâ' acarana sabâ' enga' tengnga'anna nèmor. Mon èsabâ' è Desember, terros. Sampèyan pas ngoca', "Mè' pas ta' nyarang." Ya nyamana sarang kan burto, Bu. È dimma bâdâ sarangan ta' lobâng? Ya biyasa. La marè èsarangngaghi, pas ghi' ojhân sanèka. Nèka ontong kèng polana èsarangngaghi. Mon ta' èsarangngaghi, banjir nèka. Nèka kèng polana èsarang enga' nèka, nèka. Dhâddhi tèghâl ghânjhârânna sampèyan insyaallah sajân bânnya', sè pentèng ghulâ bân ajunan ampon la usaha, hasèlla bâghi dâ' Ghustè. Nomer tello', bhâjâng lèma bâkto. Duwâ' ayat akhèr Al-Baqarah, pangomoman Allah nèka nyapora dhusa. Sè nomer tello', bhâjâng sè lèma bâkto. Dâ'-adâ'eng 50, èkorangè lèma', korangè lèma', korangè lèma', 50 pas dhâddhi lèma'. Mon pas pagghun 50, haram ta' ollè ka pasar, rèng bilâ pora rè. Iyâ, mon pas pagghun 50, Ka', jhâ' rèngan mangkèn lèma' bhâ ghulâ bân sampèyan sobbhuna kasèyangan, mayu. Sobbhuna kasèyangan, bhender napa ènggi? Dan ghulâ enga' ka pidatona Kè Zamakhsyari. Onèng Kè Zamakhsyari, Kè Zamakhsyari Tanah Merah. Nèka toman pidato lambâ' ghi' ta' sèdhâna. Pidatona nèka bhâsana bâk semurusu. Kèng makè bâk semurusu nèka ongghuwân èkèr-pèkkèr bi' ghulâ. Dhâbuna Kè Zamakhsyari nèka korang lebbi sanèka. Boh, mon la abhâjângnga sobbhu nèka sengka, ko. Jhâ' kapan jâgâ'â, ghu ta' tapakpak ka konco'ong sosot, tèdung polè. Nèka dhâbuna Kè Zamakhsyari, sè marosu nèka makè pèkkèr mè' ongghuwân, mè' pas cè' sengkana ghâllu bhâjâng sobbhu. Padahal nèng lèma kalè la bânnya'an talèdor ghulâ bân ajunan. Mon pas sampè' 50 para rabu. Yâ ta' ollè ajhuwâlân. Alhamdulillah, dhâri 50 dhâddhi lèma', mandhâr bisa èjâgâ sè lèma' nèka. Amin. Sehingga ghulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè istiqomah, dhâddhi orèng sè padâ salamet, bhâjrâ kalabân Isra wal Mi'raj, mandhâr bisa ajâgâ bhâjâng sè lèma bâkto. Amin, Allahumma amin, Allahumma.